Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kaffalal yatima wa li ghairihi, hatani fil jannah." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang ulôn tuan muliakan, banmandum gurée-gurée ulôn tuan, para pimpinan agama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na dalam taslim keumasjidan nyang mulia nyoe, nyang geutanyoe hormati Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan dan segenap para panitia dan remaja masjid yang telah bekerja keras untuk selalu berusaha semampu sekuat tenaga demi untuk lancarnya, nyamannya beribadah di dalam rumoh Allah nyang mulia nyoe. Nyang kamoe hormati lagi kamoe muliakan banmandum para teungku keuchik taslim dalam keumasjidan nyang mulia nyoe, para teungku imum gampông, para teungku sekdes, para ureuëng tuha gampông, tokoh-tokoh masyarakat, dan para tokoh pemuda, para pemuda nyang ka ikut bekerja sama melakukan satu tugas mulia dari awal mula rencana hingga dengan malam nyoe. Semoga perjalanan geutanyoe, usaha geutanyoe, kegiatan geutanyoe nyoe menjadi nilai terbaik di sisi Allah, sebagaimana geutanyoe malam nyoe tapeuphôi tanggung jaweueb para orang tua daripada para yatim ataupun piatu. Insya Allah, Allah akan neupeuphôi udeb geutanyoe, baik di dunia dan di akhirat. Siapa yang menanggung beban orang lain, maka orang itu akan diberi jalan keluar lé Allah. Karena ngon tabantu gob mudah ureuëng laén untuk ibadat keu Allah, nilai ibadah nyan akan Allah Taala kembalikan kepada orang yang membantu orang bak berbuat kebajikan. Kemudian, terima kasih yang tak terhingga kepada mandum hadirin, kaum muslimin, mak-mak, ayah-ayah, kakak-kakak sekalian yang ka berhadir u rumoh Allah nibak malam yang mulia nyoe. Istimewa kepada mandum para permata dunia, intan berlian, intan permata yang bisa berjalan di ateueh rhueng dunia Allah. Karena awak nyoe keuh sehingga geutanyoe na keunoe malam nyoe. Meunan cit lôn pribadi, karena na ureuëng nyoe, na aneuëk meutuwah nyoe, lôn beudôh lôn jak keunoe malam nyoe. Walaupun dalam keadaan fit dan sehat. Lôn duek kon, lôn éh pih kon. Karena kondisi badan lelah mungkin, kureueng istirahat. Yang namanya tanyoe manusia pasti akan na kekurangan, apalagi menyangkut dengan bidang kesehatan. Tetapi karena mengingat janji nyang na dalam até lôn pribadi, di mana saja itu tempat, yang pada tempatnya berkumpul para yatim dan piatu ataupun para fakir miskin, lôn meudoa bak Allah beuneupeusehat lôn oleh Allah, walaupun dalam sedetik ataupun semenit. Saya manusia banyak dosa, saya manusia banyak salah. Lôn keuneuk jak meudoa dikeue ureuëng-ureuëng nyang mulia nyan. Mungkin meunyoe lôn meudoa sidroe, hana teurimong lé Allah. Karena lôn meudoa kadang han sép syarat, han sép adab. Karena geutanyoe awam, banyak salah dengan Allah. Tetapi doa itu tak akan tertolak. Allah Ta'ala sendiri yang akan menerimanya tanpa mesti tercatat, walaupun tercatat bak buku malaikat. Di mana majlis doa yang di dalam majlis itu, majlis kebaikan apapun yang di situ ada fakir dan miskin, para yatim dan piatu, kalau seandainya kita ingin mendoakan sesuatu, maka berdoalah di depan mereka. Doa geutanyoe nyan akan neuteurimong lé Allah. Tetapi syaitan, iblis dan para kaum-kaum yang sudah tidak lagi mendapatkan pertolongan ridha Allah, hana neutulông dalam ridha, tapi neutulông lé Allah Ta'ala kadang dalam salah. Mereka tidak akan pernah setuju untuk mengakui hal demikian sebagai barakah. Makanya nibak malam nyoe lôn berulang kali lôn tuan lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Yang pertama, kadang-kadang acara malam nyoe bagah selesai, nyoe malam nyoe lôn jak sambung silaturahmi. Nyang na lôn peugah bak ureuëng nyoe idéh, watée tabeurangkat, kadang-kadang hana mampu talanjutkan pengajian, kadang treuk. Ét ka selesai acara santunan, berarti geutanyoe malam nyoe ka lheueh beramal lah. Ha, putra inti beuet malam nyoe, nyang keu nyang beuet. Nyang salam ngon awak nyoe bunoe kon, takalon acara nyan, nyang keu nyang beuet. Meunyoe teukeudi beuet-beuet baroe kon, na malam-malam kau likot kah? Na beuet-beuet pat laén. Nyoe malam nyoe tapeubuet BO, hana le that. Man ka selesai ka acara zikir bersama, jamaah bersama, selanjutnya santunan anak yatim, meunyoe teukeudi na watée leubeh, tameuduek-duek siat. Hai, taji peugah putra yang bermanfaat. Yang pertama, manfaat kepada geutanyoe dan manfaat kepada ureuëng laén. Manfaat dunia dan manfaat akhirat. Kalau seandainya pun hana talanjutkan, maka acara malam nyoe ka taanggap selesai. Ha. Man that nyoe teulat lôn jak, lôn lakée meu'ah beurayeuk, trok lôn kon that nyoe. Asa bunoe ka na lôn inoe. Ha. Bunoe na acara meuduek-duek bak balée Abu siat. Poh 6 lewat 15 lôn teubiet. Ha, karena na hajat lôn. Ha, lôn jak meureumpok dengan Habib di Simpang Ulim. Paih meuneuk teubiet that nyoe lheueh maghrib. Rupa jih ka meukaleueng ngon moto-moto laén dum bak jalan. Bak peusiblah-peusiblah moto nyan meuhi agak treb. Sehingga meuhi treb ureuëng droe bak neupreh inoe. Saat dayang ét na ka sian hai neuduek lam meuseujid. Nya meuri. Deuh jeuet keu jeuet deuh, hana lôn peurumoh lé, ka lôn peutahom deuh. Ha, geutanyoe lé ureueng nyoe biasa, geutanyoe inhat trok keudeh pantan. Peubuet. Ka ureueng nyoe ka trép teumeujid. Lagèe ureueng leubeh pahala gobnyan. Hai duek iktikaf lam keudroe kon. Karab bri geng ku. Sakét biasa sakét ata kana, teuma meunyo na ureueng peutunu-tunu kan brat aju-aju. Karab lôn peugah bak supir ka peutupat uji niem ju keudeh tanggong jaweueb maséng-maséng. Alai pih kan geuatueng geutanyoe keunoe tajak keudroe. Ara ilha bak kai brok lôn meunoe. Tapi hana buku ngon doa-doa awak nyoe hana jadeh brok akai. Hana jadeh brok akai teuh. Meunyo brok kon ngubit nyang lôn peubuet. Meunyo na panitia gak telepon saat, na ka trok, ka tapeugah teungoh tajak. Hana geuteumiké, gak nyang peue geupike. Sidroe teuh bak jalan, nyang tatanyong gak nyang hana geuteungoh peugah cit. Peue gak tanyong saat ka tapeugah, nyoe ka lôn beurangkat, na meudoa peugah trok. 15 minét sigoe geutanyong, han teukuyue teuh peudiong. Barangkasoe Teungku Digi, hai, lheueh tayue jak gob. Karak-karak gob lom. Sampai oh kata tem jak, na meudeh kan terima kasih nyoe kon, karak-karak geutanyoe. Nyoe kupeugah ku bèk lé. Ka ngon lôn hana peue-peue acara, hana masalah. Tapi meunyo ngon ureueng laén hanjeuet ku, sakét até gob. Sabab nyan ijak nyan kon mangat. Kon mangat bak jak bak jalan. Hék jak bak jalan nyan. Jra. Risiko maté. Ajai bak Allah. Meunyoe musibah bak jalan, soe tanggong jaweueb? Bak geupeutrôt hon geutanyoe. Meunoe mantong, tadong bak Allah Taala, bak keuheundak Allah Taala. Nyoe siapa pun meuseuti kadang-kadang na hal-hal keujadi keupukon kegiatan-kegiatan ukeue nyang keu agama ataupun kegiatan barang kapeue, ka geukheun. Alhamdulillah, tinggai tapreh pajan trok. Teuma dak takarat that. Meuhan trok kan han cit. Nyang teukeudi lheueh takarat trok keunoe ujeuen ubé raya na jadeh. Bak takarat gob sang-sang ka lhèe uroe taéh teumeujid. Lôn panitia teungku. Hai dek na watèe-watèe laén kan tanyoe jeuet keu panitia, nyoe kupeurunoe ngat carông. Hanjeuet geutanyoe hana keusabaran. Memang ya, ureueng preh trép. Lôn karat-karat kon keu ureueng tuha-tuha. Lôn karat bunoe beutrok, lôn peugah bak supir neujak beubagaih, ka aneuk miet nyoe. Aneuk miet nyoe sayang, dum nyan teuka di trép-trép that, teungeut ni. Mam nyoe ureueng droe éh ju. Aléh pih pajan teuka éh lam teumeujid. Meunyoe teuka di kon tina acara lagèe-lagèe nyoe. Maka semoga kegiatan geutanyoe nyoe, amal ibadah nyang tanyoe lakukan, sedekah nyang ka lheueh geutanyoe kumpulkan, semoga itu menjadi kafarah bagi kesalahan-kesalahan geutanyoe nyang ka tapeubuet nyang ka u likot, ka han neupeumeu'ah mandum lé Allah. Neupeumeu'ah ala kadar deungon geutanyoe tatanggong hak ureueng laén. Nabi neumeujanji dunia dan akhirat akan neutanggong hak ureueng nyan lé Allah meulalu Rasulillah. "Man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah." Orang yang mau menanggung beban aneuk yatim, wa li ghairihi, dan ureueng nyang tem tanggong beban peurasaan, keususahan, dari nyang kon yatim. Soe teuma nyang kon yatim nyan? Fakir miskin, umat Nabi Muhammad lah. Siapa pun geutanyoe na masalah. Nyang masalah nyan, Wan deh. Nyan mantong di Banten deh. Nyan. Pengajian. Pengajian maknanya berarti bak Cik Tar. Gét, ya, gét meuningka. Ya, ureueng nyang tanggong beban ureueng laén. Nyang teuh ureueng laén beurangkasoe nyang kon aneuk yatim. Nabi neumeujanji, "Hatani fil jannah." Orang itu beginilah denganku di yaumil mahsyar kelak dalam syurga. Peue teuma nyang payah tatanggong? Nyoe pengajian malam nyoe karena judul siat takana nyoe pat, mungken tapeugah nyan mantong ilée bacut, meunyoe teukeudi na watée tapeugah peulaén, meunyoe teukeudi hana, ka kheueh tapeumadai éh nan. Aneuëk manyak nyoe, Teungku, nyoe reutak-reutak nyoe na ci kalon. Nyoe na inong, na agam, na nyang sehat, na nyang kureueng sehat. Lam kawan nyoe na yatim, na mutui. Peue teuma nyang teubayang bak mata droe teuh neukalon awai? Ét na item jak pikeran neuh até neukalon aneuëk manyak nyoe. Peue teuma nyang teubaca dalam jiwa geutanyoe watée berhadapan geutanyoe deungon awak nyoe? Kalau seandainya tapeugah hai biasa mantong, kan biasa na aneuëk yatim lam gampông, ataupun na fakir miskin lam gampông, berarti droeneuh Teungku hana lé pertolongan dalam até neuh dari Allah. Hatimu sudah keras, hatimu telah membatu, kamu tidak pernah lagi berikhtiar semampu bagaimana caranya untuk hadir rasa kasih, rasa sayang kepada ureuëng yang membutuhkan kasih sayang dalam bumoe Allah, artinya kepada makhluk Allah. Kalau seandainya kejadian nyoe terbalik, nyan bebe aneuëk Teungku tateurimong lé geutanyoe ma, seudangkan ayah jih ka geuwoe bak Allah. Memang iya, kehidupan nyoe mantong teutap berlanjut. Seulama ajal gohlom trok, mantong na jatah udeb dalam dunia nyoe, fit sakét nyan cuman gambaran siat inoe dalam dunia. Idroe na ayah watée neukalon nyoe aneuëk miet tinggai ngon mai. Nyang mak nyan soe? Nyan keuh peurumoh tanyoe uroe nyoe. Kalau seandainya malam nyoe tanyoe tawoe bak Allah, ataupun hana meuninggai, siteungoh meuninggai, tawoe disinoe geutanyoe reubah stroke, hana beudôh lé tanyoe ya agam-agam. Tinggailah aneuëk geutanyoe nyang mantong ubé binong, nyang geupapah lé mak dih, seudangkan ekonomi, materi geutanyoe uroe nyoe, biaya udeb geutanyoe uroe nyoe ka tatudub dub na le hareuta geutanyoe. Bagaimana nyang tanyoe rasakan meunyoe andai kata keujadian nyan teujadi bak geutanyoe uroe nyoe? Man pakon meunan tateumanyong teuma biya nyan kan wajar-wajar mantong meunyoe keuneuk jok lé Allah. Berarti droe hana pernah neurasakan nyang dirasakan lé awak nyoe. Ilong roh lôn teumanyong lagée nyan na lôn rasa. Saya pernah yatim. Dan lôn kon ureuëng kaya. Keuluwarga-keuluwarga lôn kon ureuëng kaya. Lôn pernah lôn kalon. Lôn pernah lôn rasa. Ayah lôn sakét beurtahun-tahun. Seudangkan awak kamoe mantong manyak-manyak, lôn seulaku aduen nyang paleng tuha. Teutapi lôn hana mampu beukeureuja, apalagi lôn watée nyan si mantong i dayah. Euntak ngon uroe nyoe pih hana lôn tuoh si keureuja meunoe keureuja meudeh, kareuna hana skill kon nyan nyang lôn peubuet, kon nyan nyang lôn meurunoe. Lôn pernah lôn deungoe deungon punyueng droe lôn, adoe lôn ditanyong bajée uroe raya bak lôn. Lôn pernah lôn mo, deuh lôn kalon ié mata lôn rhot ateueh tanoh. Watée adék lôn nyang ubit-ubit dua droe di rumoh, walaupun hana ubit that, tapi yatim geuh, ka yatim. Watée ka hana lé ayah lôn, lôn woe dari Mudi. Mak teungoh geupeungon adék sidroe teuk nyang sakét, geudampingi nyang sakét. Tinggai dua boh liang tulot ngon lumbôi dua tulot di rumoh. Trok lôn woe dari Mudi, ilapor, abang hana breueh di rumoh. Ho kujak lôn. Ipeugah lé adék lôn, hana breueh di rumoh. Pajan lôn tanyong ka hana breueh. Dari bunoe beungoh abang hana kamoe hana pajoh bu lom. Rhot sang langét ulée lôn. Pakon, lôn na peurasaan. Apalagi nyang lapor nyan si adoe lôn. Sama darah. Lôn klik tahe lôn ié mata breb-breb rhot nyang mangat peurasaan lôn beumeuninggai. Hana teuingat lé lôn ka hana sép amai watée nyan. Kareuna tanyoe panik dan mantong umu lôn daerah-daerah 22 lah ataupun 23 thon. Hana gét lôn tudoh pih, daerah-daerah nyan umu lôn. Teubayang nyang hana-hana. Makanya, Nyoe uroe nyoe lôn kalon-kalon demi nyoe, lôn bayang keu udeb droe lôn. Saya pernah menjalani hidup demikian. Dan sukar. Sukar untuk dipahami lé ureuëng nyang hana lé peurasaan. Meunyoe teukeudi tanyoe tapeugah, "Alah, até kamoe ka na si yatim meujameun." Leubeh phet udeb ureuëng jameun, maté peue kheun yatim ureuëng jameun nyan leubeh hék udeb dibandingkan ngon aneuk miet lawét nyoe. Hai meunyoe beurojih, retak-retak tanyoe beurojih nyang ureuëng droe nyang leubeh tuha-tuha bak umu lôn. Meunyoe teukeudi na ureuëng-ureuëng yatim, tanyoe meuteuna jeuet keu aneuk yatim, ma uroe nyoe ka tuha teuh. Na umu teuka 50 thon ataupun 45 thon. Ét umu tanyoe uroe nyoe 45 thon ataupun 50 thon, hana keujadian meunoe-meunoe lam gampông. Hana ku santunan-santunan nyan. Maséng-maséng ju. Dah hana sot ingat, kan hana sot ingat. Kan hana sot peuingat. Karena sama-sama menderita. Dan bak watée nyan hana acara santunan lagée nyoe beukon. Karena rasa kasih sayang antar sesama masih berjalan dalam kehidupan masyarakat. Jadi hana payah tajak peugét acara tapeusapat ureuëng tajak peudong aneuk yatim. Ureuëng nyang na aneuk yatim i sampéng rumoh geuh, teutap han geupajoh bu keucuali geujok kuah lé beuh. Nyan ureuëng jameun. Nyang ata nyan hana lé bak geutanyoe. Nyang ata nyan hana beurlaku lé dalam udeb geutanyoe. Padahai Allah ka lheueh neuyue peugah bak Rasulullah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, Islam tak akan aman. Islam hana akan jaya. Islam hana akan normal. Aturan Islam tak akan pernah berjalan. Pasti selalu ada dalam kekacauan. Kalau para pengkhianat masih berada di dalam agama Islam. Meunyoe mantong na pengkhianat lam Islam, Islam han jalan. Na taturi lé gata Muhammad nyang teuh pengkhianat nyan? Hana, ya Allah. Fazalikal ladzi yadu'ul yatim. Nyang han tem bri gaséh sayang keu aneuk yatim. Aneuk yatim kon péng peureulée. Bék tapike tanyoe tapeugah santunan aneuk yatim nyang bayang péng ju. Meubayang breueh ju. Siat santunan aneuk yatim. Hai Teungku, bék salah. Na aneuk yatim jih hana peureulée péng, meunyoe rata-rata nyoe keupeue péng, peue neubloe. Na péng 2000 sajan, nyan cukôp seunang ika. Kon péng nyang jih peureulée, yah nyang hana geuwoe lé ka geuéh dalam alam barzakh. Ada yang kehilangan pada mereka, dan kehilangan itu akan terasa sampai dengan abéh umu. Orang yang dia cintai, ureuëng nyang bri perlindungan keu jih, lheueh meuninggai ayah, maka harapan itu hanya tinggal mimpi yang tak akan pernah menjadi kenyataan. Meuseu na mak i, mak i geumeukawen laén meuseu ngon ureuëng agam laén, meurumpok yah ui leubeh lagak akai kadang bak yah droe, bak yah kandong. Tetap, yang memberi kasih sayang kepada mereka adalah bukan darahnya. Tetap beda. Beda gaséh droe dengan gaséh gob. Nyoe nyang hana bak awak nyoe. Cuman malam nyoe, kejadian malam nyoe dan kejadian dalam seulama nyoe bak geutanyoe, kebetulan nyoe para arwah-arwah ma, apa kheun ma awak nyoe, arwah daripada ayah awak nyoe, malam nyoe hadir. Nyoe lam kawan ureuëng droe dum ureuëng nyoe. Nyoe mandum na ayah lam kawan nyoe malam nyoe. Artinya para arwah itu melihat ureuëng nyang geuklik, geudong di luwa, bergaul dengan geutanyoe, tapi hana geutanyoe peugah. Paling-paling bak malam nyoe peue geukheun, "Hai syedara meutuwah, teurimong geunaséh. Alhamdulillah ka neutulông aneuk lôn. Keubeutulan bak kali nyoe aneuk lôn nyang yatim." Tapi meunyoe aneuk nyan geujok bak ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh meuninggai lagée lôn, maka nyang yatim kon aneuk lôn, aneuk droeneuh. Keubeutulan jih lahé bak lôn. Dalam teukeudi Allah, lôn leubeh awai lôn woe, tinggailah awak nyoe lam kawan ureuëng droeneuh. Tapi meunyoe awak nyoe nyang jeuet keu yah ureuëng droeneuh dan ureuëng droeneuh meuninggai, maka nyang yatim nyan kon aneuk lôn, aneuk droeneuh. Karena kematian tidak bisa kita lari daripadanya. Dan nyan pasti akan terjadi. Maka lôn mengajak, menghimbau, lôn pakat ureuëng droeneuh. Semoga mampu tanyoe ubé-bé mampu lindungi mereka. Nyang dipeureulée lé awak nyoe lagée haba tapeugah bunoe, gaséh sayang nunggu. Nyang dilakée lé aneuëk yatim nyoe adalah perlindungan. Perlindungan peue? Perlindungan mental, apalagi dengan suasana dunia nyang lagée nyoe. Suasana nanggroe nyang meunoe-meunoe. Mereka perlu didikan, mereka perlu dipahami. Kalau seandainya jeritan hati mereka, kalau seandainya sempat aneuëk yatim diklik, nyai lôn susah. Nyang keujiek tilong kala nyang meunan teuka di lam santunan, lam acara santunan, na aneuëk yatim tiba-tiba prak brôk ie mata, nyan han siap, han siap lé lôn. Ya lôn. Nan teuka ya lôn. Óh watée meuseupaih lôn keuneuk jok sesuatu nyang geutitép peue ata lôn ataupun ata gob, watée lôn neuk jok keu aneuëk yatim, tiba-tiba bai ngieng ateueh lôn rhoi mata, nyan Abu Dok susah. Pakon? Saya tak tahu kenapa dia menangis. Jih diklik pakon? Malam nyoe na dua lhée nyang rhoi ie mata. Yang lain mereka tak tahu sebenarnya ini sedang terjadi malam nyoe putra. Hana muphom. Hana jiôh-jiôh itu mikir jih karena hana muphom ilôn. Hana gak itu. Pula meusé barokon-barokon hantom. Nyang susah lôn. Iklik nyan rhoi ie mata nyan pakon? Peue dikheun alhamdulillah, ya Allah, neupeuamphon desya biya? Meunyoe nyoe alhamdulillah that-that. Teutapi meunyoe na dalam até jih, barô malam nyoe neujak neujak ngieng lôn. Nyoe ho kujak lôn. Anco lôn. Meunyoe teumpat tanyong, ya Allah, barô malam nyoe trok geugiak eu lôn. Lôn nyoe yatim, ya Allah, neukeubah lé droeneuh ayah lôn ka neucok pulang. Meunyoe teukeudi dilapor geutanyoe bak Allah Taala, nyoe baki. Malaikat geusaksi, para malaikat mencatat, Rasulullah droeneuh yatim. Nang keujeuet han geubi meu'en-meu'en ngon peurasaan aneuk yatim. Droe-droe neumak nyang na aneuk yatim sajan, berbahagialah. Neupeutimang aneuk meutuwah nyan beugét. Aneuk pih aneuk droeneuh, ie susu ka lheueh neujok. Wahai para wali-wali yatim, wahai keuluwarga aneuk yatim, berbahagialah. Allah Taala ka geupeukaya droeneuh, ka geukeubah awak nyoe sajan, na fakir miskin lam gampông, na aneuk yatim lam gampông, na aneuk mutui lam gampông. Nyan beuneuteupeue gampông tanyoe nyoe, gampông geusayang lé Allah. Kiban cara geusayang lé Allah, gampông nyang kaya adalah gampông nyang dihuni oleh para fakir miskin dan aneuk yatim. Dalam pandangan agama. Kenapa? Karena dengan adanya mereka, rahmat Allah Taala akan tercurahkan selama geutanyoe taboh yum titipan Allah. Tanyoe na meuh teumalam nyoe meuseu kan ubinoe. Nyoe ubinoe na intan sajan teuh, na meuh sajan teuh, malam nyoe tanyoe jeuet keu ureuëng kaya. Tareumpok meuh lam laôt ataupun tareumpok intan berlian lam laôt ataupun lam krueng ubinoe, langsong kaya mendadak. Pakon? Karena itu benda mahal. Meusoe-soe ureuëng ék bloe, dah hana péng ngon iya bloe, meunyoe ubinoe nyoe, nyoe ék tabloe benda lebu. Triliun yum. Intan berlian maté, Teungku Muyuem. Apalagi kita memiliki intan berlian yang bernyawa, yang mereka bisa berjalan ke mana-mana. Kalau kamu ingin kaya, kalau kamu ingin mulia, kalau kamu ingin disayangi oleh makhluk langit, didoakan oleh makhluk bumi, disayangi oleh Allah, dekat dengan Rasulillah. Kalau kamu ingin dimuliakan Allah dan para yang memuliakan Allah, maka muliakanlah yang dimuliakan Allah dan Rasul-Nya. Na neutudôk boh ayat Teungku aneuk yatim lam Quran geupeugah, 22 boh ayat leubeh kureueng geuseubut nama yatim fakir miskin dalam Al-Quran. Neuci buka Quran. Seberapa banyakkah Allah menyebut kalimat yatim dan fakir miskin dalam Al-Quran, leubeh bak 22 goe. Berarti beurita aneuk yatim nyan beurita viral. Beurita peunteng. Siat-at ka lé aneuk yatim, siat-at ka lé fakir miskin. Pakon Allah Taala neuseubut awaknyan siat? Karena rayeuk amanah berjalannya agama di ateueh, sebahagiannya di ateueh normalnya kehidupan yatim, kehidupan fakir miskin. Udeb maté keuheundak Allah. Watée neupeumeuninggai lé Allah, ada yang terkadang-kadang han ék dipahami lé ureuëng nyang gohlom trok akal, lé ureuëng nyang gohlom sempurna iman, lé ureuëng nyang gohlom sempurna Islam. Nyoe aneuk miet nyoe nyang duek-duek nyoe, nyoe hana muphom nyoe. Nyoe peue acara malam nyoe. Santunan yatim, ka keu santunan yatim. Na lam kawan nyoe, hana jiteupeue jih droe yatim. Peue yatim nyang hana muphom jih. Seberapa lama sudah ibundanya berbohong? Hai meunyoe retak-retak nyoe, nyang ubeut-ubeut nyoe, nyang bajée kuréng nyan. Tanyong bak mak, mak ayah tanyoe ho lé na geuwoe-woe, ka gak beuet na. Pat gak beuet, mak? Jiôh na gak beuet. Mak ho rot geujak na geuwoe-woe keu ayah. Rot nan neuk geujak. Kah kajak beuet cit beuh, ngat meurumpok ngon ayah, geupeugah lé mak, jeuet keuh. Dub na salah mak kah. Meuuroe-uroe, meujeuem-jeuem mata tasai geupeugah ayah ka gak beuet. Laén hana bahasa ngku. Dan nyan bahasa ciptaan. Lé ureuëng nyang memang geuneuk peugalak aneuëk nyoe keuneuk beuet, meunyoe yah ka meuninggai geupeugah, "Ayah droe ka geujak beuet." Teukeudi meunyoe lé ureuëng nyang galak aneuëk nyoe beukaya, meunyoe itanyong bak ma, "Yah ka meuninggai, ayah ho ka gak mita péng." Nyan teungku bahasa ureuëng awai. Geutanom, geupeuet dalam até aneuëk miet beumeulengket. Pakon geupeungeut? Bék itanyong ata tathot. Pakon bék itanyong ata tathot? Hana jawaban, hana tateupeue jaweueb. Nyan beurati geukheun meudeurita. Dan meunyoe taneuk peugah rahsia aneuëk yatim ku habéh. Keumuliaan aneuëk nyan hana habéh, mustajabah doa awaknyan han seuleusai. Dan barô tatu'oh mubacut kan, beuna tamudeb lam kawan awaknyan. Lôn, droe lôn, lôn rasa. Thon nyang ka u likot, ha, karab 2 thon nyang ka u likot, 2 thon nyang ka u likot lah ataupun sithon teungoh nyang ka u likot, leubeh kureueng, leubeh na kureueng that. Stroke lôn lam tiba-tiba. Maté siblah badan lôn blah rawi. Pat na mubat ma biya, hana teumpat pih. Na neujak rumoh sakét, hana. Na neujak urot, hana cit. Mangkiban seucara puléh. Uroe nyan keunoe dari teumpat lôn seumeubeuet geupuwoe u dayah, ikalon lé aneuëk yatim nyang na i dayah, hana ramé that pih. Watée nyan pih gohlom ramé-ramé that. Mantong daerah-daerah 30 droe, 50 droe meunan i dayah. Kalon lôn lagée nyan, nyang tamong u dalam pih hana mandum. Nyang na teubalée uroe nyan teungoh seumayang duha. Tamong u dalam jak tanyong bak ureuëng puwoe, tanyong pakon. Geujaweueb, sakét, itanyong peue sakét, geupeugah stroke. Na nyang rayeuk nyang kawan nyang ka muphom stroke. Nyang ubeut-ubeut na, na iteupeue jih peue stroke, ha. Iklik ubé raya, ikheun deuh lôn deungoe ti meunoe. Ya Allah, neupeupuléh Abiya ureuëng syik kamoe inoe ju. Teukeudi meunyoe Abiya sakét, kamoe hana soe peubuet, kamoe hana soe beuibu. Ya Allah, ayah lôn ka meuninggai, ya Allah. Ayah lôn nyang di gampông ka meuninggai, uroe nyoe Abiya ayah lôn. Neutulông kamoe, ya Allah, meunyoe Abiya sakét, maka kamoe payah muwoe u gampông. Kheun ureuëng ramé-ramé, tamé rumoh sakét lé aneuëk puléh, hana mé-mé rumoh sakét. Ya Allah, inoe beupuléh. Ipéh-péh seumén, ipeugah beupuléh. Lôn kalon aneuëk jaroe lôn meumet-met balek, darah nyang ka maté lam tuboh lôn udeb keulayi. Nyan doa aneuëk yatim. Cukôp sakét. Watée iteubiet até darah ka ijak lom, sakét that, sabab darah ka kreueh lam urat, watée udeb balek kan sakét. Sang-sang man saboh badan lôn geucok ngon jarôm. Dudoe normal suasana ka jeuet lôn yue peuduek droe, dudoe lôn peudong, lôn yue peudong droe, geupeudong lé ureuëng nyoe. Lôn kalon langsong. Meunan rupa jih doa aneuk meutuwah nyan. Nyan keu lheueh nyan, sampai trok kak droen malam nyoe, soe-soe nyang pakat lôn, lôn peugah. Lôn jak, meunyo na aneuk yatim lôn jak. Hai aneuk yatim pat nyang hana teuma. Teuma lôn peugah lôn, makin ramé aneuk yatim nyan makin galak lôn. Peue sabab? Keupeue lôn? Lôn keuneuk yue nyang meudoa beu. Neuk ka meudoa keu lôn beuseuhat, nyan sagai lôn jak peugah. Beuseuhat lôn, beuseuhat badan, beuseuhat pikeran, beu-ék lôn ibadat, beuseulamat iman, nyan lôn jak peugah sagai. Man ka ideh kan jeuet cit, maken ramé maken göt ih. Nyang ka jeuet ho nyang lôn jak lôn peugah syarat, baru lôn jak. Meunyo na awak nyoe lôn jak, meunyo teukeudeh hana, lôn. Oi, kamoe hana péng di gampông Abia. Padum droeneuh yatim droeneuh, hana masalah lôn mita péng ilôn, pat nyang na lôn lakée lôn mé u gampông droeneuh. Nyang penting awak nyoe beuna lôn peugah. Lôn mita ubat. Meunyo teukeudi lôn jak u rumoh sakét, han sép péng 100 juta ngon. Hai ureueng ka stroke han sép péng 100 juta geumubat. Blang-blang ka lheueh geupeubloe, tanoh-tanoh uroe nyoe lam gala, rumoh-rumoh siblah ka bak bank. Keupeue? Peureulée péng untuk peuubat stroke. Dan péng habéh, puléh geutan. Peumayang-mayang peunyakét nyang ubé raya, peunyakét geubri lé Allah. Maka di saat peunyakét nyang na bak tuboh tanyoe han puléh, na ubat teungku mantong nyang kon di rumoh sakét. Peue ubat? Tadawi bisadakah. Obati keusakitanmu deungon beusadakah. Teumasok lagée peunyakét lawét nyoe. Kiban taneuk peuubat meudeuh itan. Tatu'oh pih han. Moden pih gohlom gét meuri. Taneuk drop hana teupaih preh. Taneuk theun taron gohlom teuntée roh. Man kiban cara? Maka deungon tapeugét acara-acara lagée nyoe, ini dapat melawan yang namanya kegundahan, kegelisahan hati geutanyoe lawét nyoe. Putra, Covid, ikheun-kheun Covid-19, Covid-19. Nyan peunyakét, nyan peue na peue hana. Hai na, soe peugah? Hai peugah na. Nyan hana ipeugah dia pada depu na. Man ék nyoe na, hai na ipeugah. Biet-biet man, ipeugah biet-biet. Sabab nyang tanyoe ka ureueng meuiman, nyang tukang peugah pih ureueng curiga kepada ureueng beriman, suudzon, hanjeuet. Nyan tanyoe bak tanyoe pih hana toh peugah. Tapeugah tanyoe, hana, soe peugah hana? Ayo. Hana toh cit. Jadi meunoe jih, masalah nyang hana peureulée nyang kan beda meudebat that, na keunan, na keunan ni. Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe kon lé masalah corona nyan. Rasa tak nyaman nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe terganggu semuanya. Nyang keu nyan keugundahan geujok lé Allah. Nan tukang peugah, susah that awak nyoe beureukat. Nyoe awak nyoe ija sikula, tan sipatu ija sikula, hana buku, ija beuet tan Quran. Watée na piasan lam gampông iji hana keuleubihan. Beudôh aneuk yatim-yatim klik. Beudôh aneuk ureueng gasien mo peugah bak mak. Ilôn mak meunyo hana itangen lagée pulan han kuabeuet lé. Ilôn meunyo hana neubloe patu lagée pupulen han kujak sikula lé. Lé geutanyoe nyang na-na péng ka tabloe patu keu aneuk sibuleuen sigoe. Nyoe uroe nyoe pat rumoh sikula abu deh peuhah. Beujai that péng pih tapeugah rumoh sikula droe. Pakon? Ka geuseutôb lé Allah Taala, boh ka bék jak meusidroe. Kupeudong corona bak pintoe rot. Ka idong ku corona. Nyan meusidroe na soe jeuet jak, ijeuet jak aneuk miet, ijeuet jak guru. Ijeuet jak guru, ipeucai keu? Pakon? Karena ada ahli, ada orang yang lebih mengerti dengan persoalan itu. Tanyoe nyang hana muphom bék tapeugah, tak iya mantong. Meunan cit masalah-masalah peulaén. Oh watée uroe nyoe beurokon-beurokon nyang tanyoe tateubiet keudeh u keudè panton, tajak jok ayam penyet keu aneuk teutoe. Tajak bi ayam penyet, tajak bi ayam leupah, tajak ngieng putra na, hana teupeu-teupeu na ayam tangkap. Na ayam juga. Ayam peutah, lagi ban cara idroe hom. Engkai tuléh-tuléh ju ayam keuprek. Iya aneuk miet retak-retak nyoe nyang hana péng mak, hana péng yah, aneuk yatim nyoe. Ideungoe sagai. Bak ngon, pane kawoe kah? Keu jak pajoh ayam leupah, man kiban ka pajoh iplueng-plueng. Hana muphom jih. Nyoe hai Teungku hai, awak nyoe na peurasaan. Nyoe uroe nyoe han tajak pajoh sibarang-barang kaho. Pakon? Ipeugah na virus. Nyang bak manok nyan ka itamong corona. Han tajak pajoh lé. Keuneulheueh buet seungsara soe, seungsara semuanya. Maka dalam kesempatan nyoe lôn ingin mengajak, yang pertama kepada para pemuda-pemuda, tolong. Tiep-tiep buleuen tiga hai adoe meutuwah hana ramé, aneuk manyak nyoe cuma 15 ribèe saboh manok nyan pih. Han, cicok awak nyoe tiep buleuen tiga tameuripèe péng 5-5 ribèe sapo, sép péng leubeh nyoe. Cok aneuk miet nyoe ramé-ramé tamé keudéh u keudè tapeusan pangku. Lagèe tabi keu aneuk droe teuh. Bloe ie-ie beudôh puwoe. Kebahagiaan merekalah yang membuat kita bahagia. Kebahagiaan merekalah yang dapat menyelesaikan masalah geutanyoe taudép dalam dunia nyoe. Makanya juga fakir miskin demikian. Allah neupeugah, "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Beutayakin syedara meutuwah. Na peurtanyaan teungoh uroe kiamat nyang kon jak bak Jumat. Na peurtanyaan teungoh uroe kiamat, mak meutuwah, nyang kon peusoalan seumbahyang, nyang kon soalan haji, nyang kon soalan zakat, nyang kon soalan bayeue-bayeue utang dalam dunia nyoe. Kon soalan nyoe soalan jih. Tetapi ada pertanyaan khusus nanti pada hari kiamat. "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Akan ada pertanyaan nanti pada hari kiamat. Persiapkan jawaban, hai syedara. Lôn juga lôn persiapkan jawaban dari malam nyoe, insya Allah. Beuna peue tajaweueb. Maka lôn malam nyoe lôn peugah, ureuëng droen sibagoe saksi, malaikat yang mendengar dan mencatat, Allah lebih duluan mendengar sebelum saya berucap. Rasulullah, ruh Rasulullah menjadi saksi dan bukti, baik di dunia dan akhirat. Ya Allah, lôn kon pengkhianat. Wahai malaikat, tolong dicatat, lôn nyoe kon pengkhianat. Wahai malaikat Ratik, wahai malaikat Atik, lôn nyoe kon pengkhianat agama Allah, neutuléh malaikat. Wahai Mungkar dan Nangkir, lôn peugah bak ureuëng droen malam nyoe, saya ini bukan pengkhianat. Wahai Allah, wahai Rasulillah, lôn kon pengkhianat. Dari jinieb lôn beudôh lôn jak keunoe, lôn buktikan ubé mampu lôn nyang bahwa lôn nyoe neutulông lôn, ya Allah. Neuridha keu lôn, wahai Allah. Neuridha keu lôn, wahai Rasulullah. Saya bukan salah seorang yang ingin mengkhianati agamamu, ya Allah. Teukeudi meunyoe memang na pengkhianatan nyang lôn lakukan, kalau memang na dan na tanyan, maafkan daku, ya Allah. Karena lôn hana mampu lôn lakukan dan bék neupeubrat udeb lôn, ya Allah, gara-gara lôn nyoe punya kesalahan. Nyoe geutanyoe tiep ureuëng ka teulanjur salah. Ileumé agama kureueng tanoh, tho bri peumahaman pih hana, kadang-kadang até tajak hana ureuëng peubeuet. Kadang-kadang na ureuëng peubeuet barokon hana rôh tajak. Sering-seringlah kita berdoa dengan Allah. Tapeugah bak Allah Taala beuikhlas. Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Kana doa nyang sering takeungkeut ataupun na tadeungoe geubaca Teungku Imum. Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. La tusallit alaina. Ya Allah, jangan Engkau biarkan kami ini dikuasai. La tusallit alaina. Bék neupeubrat kamoe, ya Allah. Bék neupeujok kamoe, ya Allah, ngon sabab keusalahan kamoe. La tusallit alaina bizunubina. Ya Allah, bék neuilanya kamoe ngon sabab desya kamoe. Ngon peue meuilanya? Man la yakhafuka wa la yarhamna. Ya Allah, bék neubalah, meunyoe basa tanyoe peue? Ya Allah, bék jok balasan langsong. Peue geukheun huköm karma? Tanyoe tailanya agama Allah Taala, tanyoe tapeungeut agama Allah, tanyoe tapeubuet salah, berarti soe nyang peubuet salah langsung geubalah lé Allah. Memang ata nyan geubalah i donya, geubalah akhirat. Nyang paleng brat nan teubeue. Allah Taala ngon kareuna salah tanyoe nyang rayeuk, salah peurumoh ngon lakoe, salah lakoe ngon peurumoh, salah masyarakat deungon pimpinan, salah pimpinan deungon masyarakat. Dan hana reuncana taubat, hana reuncana lakée meu'ah. Saling dendam, saling caci, saling maki, saling lé geutanyoe menyalahkan. Tadendam sabe keudroe-droe teuh, hana tameumeu'ah-meu'ah. Nyoe keuh uroe nyoe keujadian bala uroe nyoe. Nyoe bala raya geujok lé Allah, santeun mandum. Ureuëng kaya hana péng, meunyoe ureuëng gasien ka papa geuh. Ha, teupeu keureuja ngon. Na ureuëng malah lawét nyoe le barang lam keudè, na sabloe. Na ureuëng keunong bloe geujak-jak. Ka lheueh keujadian uroe. Ka lheueh keujadian nyang ka kau likot, teuma nyoe alhamdulillah ka meuhiam aman, teuma tanyoe nyoe tapeubuet nyoe peue? Memperingati Maulid Nabi, bék peuingat-peuingat tok. Artinya taipeuingat, taingat keudroe teubacut-bacut teupeu, putra nyang geuamanahkan lé Rasulullah. Bék na lé saling dendam, saling menyalahkan. Aneuëk barangkapo nyang nan aneuëk yatim nyan, dia itu titipan Allah. Fakir miskin titipan Allah. Maka tanyoe taji peugah, "Ya Allah, bék neugara-gara kamoe na desya, man la yakhafuka wa la yarhamna." Bék dikuasai kamoe deungon sabab salah kamoe ngon Droeneuh, sehingga neujak balah kamoe lé Droeneuh, ya Allah. "Man la yakhafuka wa la yarhamna." Bék neujok ureuëng nyang ureuëng nyan hana sayang keupada kamoe. La yakhafuka, bék sampai neujok peumimpin nyang hana yoi keu Droeneuh, ya Allah. Dan nyang paleng sakét nan teubeue, lheueh hana yoi keu Allah, wa la yarhamna, keu geutanyoe pih tai sayang. Mangkibahi teungoh. Ipimpin lé ureuëng hana yoi keu Allah, dan geutanyoe ipeugah kon syara ramai. Ék béreh udeb teuh? Nyoe ci jaweueb. Béreh? Ék aman udeb dan lôn nyoe? Nyoe nyang ka neurasa kiban? Hom, tha jih meunteng-meunteng, tuyung-tuyung mana payah nak jaweueb tadi. Ha, neucép-cép ngon dada. Dimulai jipat karena salah, karena dosa. Bizunubina, karena kami punya salah, ya Allah. Karena kami punya dosa. Jangan Engkau biarkan, jangan Engkau balaskan kami. Neubalah ngon peue laén mantong, ya Allah. Sabab phét that udeb tanyoe dipimpin lé ureuëng nyang hana turi Allah dan ipeugah jih hana akan disayang keupada geutanyoe. Dianggap tanyoe sebagai musoh. Keu Allah Taala tiep hana yoi. Nyoe keuh nyoe nyang yö Nabi, nyoe keuh nyoe nyang yö Rasulullah. Nabi neupeugah beureuji, peue neupeugah lé Rasulullah? Sayati zamanun alal ummati, akan teujadi di ateueh umat lôn singoh óh watée akhé donya, kehidupan nyang benar-benar menyiksa zahir dan batin. Kiban keujadian? Geutanyong lé para sahabat, "Apa yang terjadi, ya Rasulullah?" "Parah, sayang, até lôn bayang, hana lôn tuan bayang." Nabi sira neuklik, sira neupeugah, "Kehidupan umatku pada akhir zaman akan selalu berada dalam hal yang tidak menyenangkan. Mereka dihantui oleh ketakutan. Mereka merasakan setiap hari dalam kelaparan. Dan mereka haus terhadap ketenangan, tetapi tidak akan pernah mereka dapatkan." Geutanyong lé Rasulullah, geutanyong lé sahabat, "Pakon tapi lagée nyan, ma Rasulullah? Kok bisa separah nyan, ya Rasulullah, putra masalah?" Neujaweueb lé Nabi, "Gura keujadian." Tapi hana, lôn ka lôn peuingat geupeugah, maka neupeuingat bak ureuëng ikeue droeneuh keu Rasulullah. Meunyoe tanyoe taplueng bak ulama, sayati zamanun alal ummati yafiruna anil ulama. Nyan cukup sering tadeungoe geupeugah haba mimbar. Meunyoe tanyoe ka taplueng bak ulama, artinya hana tem lé deungoe agama, nyan Allah Taala geubri bala. Meuturot-turot, meutindeh-tindeh, meulapeh-lapeh, treb-treb brat aju-aju. Trok bak tingkat, meunyoe phon ilée geujok peumimpin nyang zalim. Nyan nyang zalim, nyang zalim kan? Ladôm hana zalim tanyoe, mai droe taga hana tai peureumeun teupeu, peubuet salah. Iji peumimpin nyang le desya, hana sayang keu rakyat. Beugöt, han tinggai. Nilai göt ureuëng kon bak le geujak-jak u seumeujid, kon bak geujak éh tiep malam meulasa, kon bak geujak beuet Quran tiep uroe, kon inan göt ureuëng gu. Tanda ureuëng göt intang nyan, göt ngon hana göt ka inan. Intang ta göt. Geupeugah lé ureuëng nyang leubeh muphom teuntang agama, baik tidak baik seseorang, baik dan tidak baik agama seseorang, Kalau kamu ingin melihat sedalam manakah agamanya, sebagus apakah agama yang ada pada orang itu, maka lihatlah bagaimana dia peduli memberi kasih sayang kepada hamba Allah. Nyan inan teungku tanda ureuëng göt agama. Meunyoe beuet Quran, dum keu ureuëng hafai Quran. Lam donya nyoe dum ureuëng hafai Quran, kan salah. Hafai Quran beutôi. Akai nyang lagée ata hafai. Ya ka? Ureuëng seumayang ramé, doa seumayang jeuet geuh. Watée geupeubuet lam siuroe-uroe i luwa seumayang, nyoe lagée geupeugah lam seumayang. Nyan ata nyang gob droe teuh. Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nyan tutoe tanyoe. Tapi tapeugah lam doa iftitah, tapi tanyoe meukleh-meukleh doa patah nyang tapeugah nyang ngon buet teuh. Hana urusan. Óh lheueh nyan tapeugah, "La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin." Ya Allah, hana syarikat bagi Droeneuh, dan ya Allah, hana seukupu bagi Droeneuh. Lôn peugah bak Droeneuh, lôn nyoe ureuëng Islam. Ureuëng Islam nan tong ureuëng Islam. Nyang ka tapeugah-peugah ju, "Wa ana minal muslimin, wa ana minal muslimin." Habéh peupulsa teuba teurekam. Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li. Ureuëng Islam nyang beutôi, ha, bak tapeugah nilai Islam bunoe. Pat tanda ureuëng Islam ka beureh Islam, ka meuhi beureh Islam ngon hana? Maken brat beureh, maken beureh. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang geupeuaman saudara geuhnyan. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang geupeuaman, han akan geuberikan keususahan, keusakitan bagi sesama Islam geuh, bahkan kepada orang nyang laén. Bil lisani wa bil fi'li. Ureuëng Islam, ureuëng nyang hana ilanya gob. Ureuëng Islam, óh watée geumeututoe han teupéh gob. Ureuëng Islam watée geupeubuet han meuilanya gob. Meunyoe teukeudi até tameututoe geutanyoe, sakét até gob, até tapeubuet-buet lé geutanyoe, fitnah ureuëng tailanya lé geutanyoe, meuilanya gob, nyan Islam geutanyoe gohlom lagée nyang ka geupeugah nyoe. Sabab ureuëng Islam, ureuëng nyang ék bi keuamanan bagi ureuëng laén. Droe han meuilanya, ureuëng laén bék meuilanya. Nyan meunan ureuëng Islam. Mai tengok kiban. Mai na eu teulông kudang droeneuh. Oh, na eu teulông ilông kung nyan droe, droeneuh eu droe. Taci timang-timang, taci cép-cép. Lakoe Islam, tanyoe sidroe lakoe, tanyoe ureuëng Islam, maka suami yang muslim tak akan pernah menyakiti istri. Kenapa? Ureuëng Islam. Peurumoh tanyoe ureuëng Islam, han akan keujadian dari sifeuet tingkah laku keujadian nyang na bak peurumoh tanyoe. Teusakiti suami, teusakiti ureuëng Islam, leubeh-leubeh nyang geusakiti nyan adalah lakoe geuh. Meulapéh-lapéh geuyue jaga lé Allah Taala. Man keujadian lawét nyoe kiban? Oh, keudéh u likot. Pai nyang meuluko-luko jih, droe jupon nyang keunoe nyang kupiah-kupiah nyoe. Nyoe tameupupah-pupah bacut-bacut sapo. Aneuk tanyoe pih lagée nyan, meulintée tanyoe pih lagée nyan, dumpeue lagée nyan. Nyan dasarnya, permulaannya dari Islam. Kalau Islam geutanyoe ka gét, nyan maka ureuëng laén akan leubeh gét. Tausaha lé geutanyoe untuk tapeuaman leubeh gét ureuëng laén. Seumoga nyoe deungon taduek-duek malam nyoe, gambaran bacut na nyoe jeuem nunggu ka poh 10. Leubeh lé. Oh, nyoe ka poh 10. Makanya, taci timang-timang, tatunyum-tunyum, nyang bék teungku jareueng tanyoe ngon beuet. Allah Taala geuteumanyong bak uroe kiamat, putra peurtanyaan bak uroe kiamat, Allah akan mempertanyakan bak geutanyoe padum droe aneuk yatim di gampông kah, kiban ka hadapi baroe jih. Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin, na peurtanyaan teungoh uroe kiamat, takira droe teuka aman ka beureh. Tiba-tiba geubuka buku lé malaikat, geuyue baca lé Allah Taala bak geutanyoe, catatan na bak malaikat. Kiban geutanyoe tahadapi aneuk yatim di gampông? Na peureunah aneuk yatim nyoe weueh até ngon gara-gara aneuk tanyoe? Memang aneuk miet nyan simeunan ngu. Aneuk miet nyang cut-cut nyan até nyang ngon ikana itangen, aneuk miet galak tagob, nyang meunan. Hai ban lheueh tabloe yue bloe lom kah? Na aneuk miet i rumoh saboh sapo, meuseue ataupun dua boh sapo. Lheueh tabloe bola droe, nyang jak sipak teutap bola. Nyang keu nyan aneuk gob, nyang keu nyan aneuk miet. Meunyoe teukeudi hai bi iklik, meunyoe iklik aneuk droe hana peue-peue, nyoe kon iklik awak nyoe ki. Meunyoe iklik awak nyoe beugi, wa droe ureueng klik. Aie mata aneuk yatim, meunyoe iteubiet aie mata aneuk yatim, iteubiet aie mata ma. Nyan ma ai, kon mata tok klik, até-até. Ma iklik, fakir miskin. Aneuk yatim, ma fakir miskin. Dua droe klik, nyan geuklik malaikat. Meunyoe ka geuklik malaikat, preh Teungku, nanggroe nyoe tidak akan pernah aman selama-lamanya. Nyoe keu lagèe nyoe masalah teutabé-tabé. Hai meunyoe tangieng beuet lawét nyoe na lam gampông. Beuet na, jamaah na, aturan na, dumpeue na, na perubahan dalam gampông. Makin le péng, makin brat masalah. Makin brat masalah. Beuet di malam na. Jamaah, awai tanyoe dah. Akai, brok tanyoe cit. Pakon ék sampai brok? Meunyoe Islam ka göt, hubungan tanyoe ngon Allah Taala, ibadat tanyoe göt. Meunyoe ibadat zahiriyah teuh göt, ibadat batiniyah juga göt. Meunyoe ibadat batiniyah, di antara ibadat batiniyah, sikap perilaku tanyoe dengan antar sesama ureueng Islam. Maka cobalah geutanyoe berbagi. Tamulai Teungku bacut-bacut. Ureueng-ureueng nyang pernah geurasakan yatim nyan memang cukup-cukup sedih. Lôn pribadi lôn rasakan. Leubeh-leubeh aneuk yatim nyan na dalam dayah. Watèe trok bak bloe kitab, Teungku, ka iwoe u gampông hana péng. Makanya ilôn sabe lôn peugah, meunyoe droeneuh na péng, uroe nyoe na péng lam gampông kadang bacut-bacut, neukeubah keu kah ataupun neupeugöt sesuatu nyang bermanfaat keu agama keu ukeue. Na aneuk yatim, na aneuk ureueng gasien nyang jak beuet, 'oh watèe ka trok bak kitab rayeuk-rayeuk hana péng ngon ibloe iwoe u gampông. Meunyoe iwoe u gampông nyan jih nyan hana jeuet keu buet, gagal di teungoh peurjalanan. Meunyoe teukeudi na aset di tanyoe, na sipeue-peue nyang jeuet taandalkan, tapeungarkan, tapeugöt peuraturan di gampông nyang bahwa awak nyoe nyang jak u dayah, kaya dan miskin, aneuk dalam dayah, kitab ibloe lé gampông. Eh, salah, eh? Salah, Teungku, peue han salah. Rayeuk salah, ha. Bèk, bèk neupeubuet desya tamong neuraka ukeue, bèk, bèk. Rayeuk dak salah, ha. Dah, kadang han lewat program nyan. I meulasah aju karu. I meulasah aju dawa, nyang tuha peuet ngon tuha lapan pakat tem meulasah. Meunyo nyan program ketua pemuda, iboh rinyun. Benda keuchik, benda lembu, ya, oh, yu. Pane putôh marapat. Karena akai sibrok-brok that. Nyang tukang peukaco rapat yatim, rapat di gampông nan teusoe. Aneuk yatim. Aneuk yatim awai. Nyoe keuh? Han tajaweueb, jaweueb kok na i sampéng, ha? Nyoe ju pakat man. Alèh pih hana pakat meudawa lé malam nyoe. Nyang tukang peukaru rapat hana keuputosan nyang göt i meulasah, ureueng gasien ngon. Ureueng gasien jameun. Nyang geuh até manyak geuh, malah nyoe ka jeuet keu ureueng tuha. Awai nyang deuk-deuk droe geuh, u dayah tan geujak, sikula tan geujak, brok akai beudôk culok. Abéh brok. Nyang ubena saboh rapat di gampông mandum salah bang nyan. Nyang jak u meulasah teunak ureueng kan. Keunoe keu adu rapat ka peuhu lampu, meunyo nyoe pikeran-pikeran ka cok meulasah ka tulak lam kubu deh. Tang-tang beutôi keudeh teukeubah. Padahai kon kan han tatuju, pakon han tatuju akai geuh brok, pakon brok hana peundidikan. Leubeh-leubeh keu nyang ka meurasa droe geuh hana teupeu na. Hai lagèe tangieng dawa lawét nyoe lucu. Na ureueng tuha-tuha tijak jok péng BLT lawét nyoe geutanyong nyoe pane seudeukah. Geujaweueb, "Hai makcik, nyoe seudeukah corona." "Ya Allah, alhamdulillah." Iya awak jok meudueb jantong. Nyoe pane seudeukah. Seudeukah peue nyang hana geuteubiet lé meulasah nyang kaya, intat lé keuchik, peuteken. Jak awak peutugaih. Nyoe seudeukah corona ini, alhamdulillah, ya Allah, dan ku göt that akai corona nyan. Upaya umui corona nyan peumudah rezeki. Hai ureueng tuha ka meunan, ka meunan. Ya Allah, dan ku upaya umui corona peumudah rezeki, ngak apui bri keu lôn lom. Dan Geutanyoe tameudoa babeh corona, ai gobnyan geumeudoa panyang umu. Soe pat geuteurimong doa, brat geuteurimong doa ureueng nyan. Sabab ureueng nyan hana geupeugah keu gob lé. Nyan taneuk peugah putra, watèe salah bi ubat, ureueng-ureueng hana sakét. Payah jok ubat. Brat lawét nyoe. Na BLT ka hanjeuet cok PKH. Nyan pih saboh dawang. Ah watèe ka na PKH ka hanjeuet weuek sama rata. I ureueng jih ka geupeugah, meunyoe péng mulod ka lakèe bak lôn, tena talagèe-lagèe meunan ka hana roh lôn. Nyoe raya-raya that neukhem pasti meunan dum. Pane na bacut-bacut taho ti. Hai nyoe ngon idéh ka bacut-bacut taho ti. Nyang taneuk peugah keupeue tajak meudawa bak nyan masalah. Pakon han tasyukuri nikmat aju bacut-bacut sapo geubri lé Allah. Maka di saat geutanyoe talawan agama Allah, talawan Allah, Allah Taala neubalah. Neupeugah lé Rasulullah, watèe akhé donya singoh peumimpin geupeugah hana ipeureumeun sapeue. Óh lheueh nyan para menteri-menteri hana akan diberi pertolongan. Para hakim-hakim nyang na dalam nanggroe, dia itu akan selalu menyalahkan. Hantom beutôi masyarakat. "Wan nasu ajma'in kal ghanam," neupeugah Nabi. Tanyoe ureueng gampông lagèe kaméng nyang ipicrok lé rimueng, diampeueng lé serigala, isurak lé asèe su bibi raya. Nyoe keuh lagèe nyoe keujadian tanyoe uroe nyoe. Nyan pakon sampai keujadian lagèe meunan? Salah droe Allah Taala geupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Beurangkasoe mantong hamba lôn nyang diplueng bak huköm lôn. Nyoe tanyoe ureueng han tateurimong huköm Allah meuteuk. Adoe tapeulikot meunoe, tapeulikot meudeh. Allah Taala han geubi mupat, itée nyang galak, han geubi peusalah keu gob, itée uroe peusalah gob. Geuyue meugöt-göt, itée han tatem. Han geubi paki-paki, itée nyoe nyang galak teuh. Geuyue mumat bak janji Allah Taala, itée nyoe tamumat bak janji laén keudroe teuh. Ha, gadoh tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, peugah lagèe nyoe, peugah lagèe jih. Artinya, intinya apa? Siapa pun yang menyalahkan agama Allah, gara-gara na tanyoe lam donya nyoe ka salah agama, na peue urusan? Hai hana beutôi agama. Tanyoe peugah droe Islam, tanyoe seumayang karu. Peugah droe Islam, tanyoe tapakat peugöt piasan agama, dawa. Islam peue makna? Seubeutôi jih ci jujur lé bèk dawa, ci jujur. Bèk salah taduek rapat, peue taduek rapat ngon ureueng hana paih bintang lé. Hai hana saban reusam. Tanyoe ureueng Islam, aneuk tanyoe ureueng Islam, meulintèe tanyoe ureueng Islam. Mana teuh seumayang pakai lakèe duek rumoh droe? Na meulintèe lé nyoe. Buka kama-kama keuji beuna até-até, beuna kama-kama manoe dalam ngon bagah trok ijau seumeujid. Teuh tapeugong ko. Iyue tanyong bak aneuk tanyong. Ci tanyong bak Abu Kah, meuhai geuleue tanyong taminah. Tayue seumayang ka pike tausé. Nyan ci hôi balek lé ci peuduek teupeulami baroesa. Hai gam bèk ka peupungo-pungo droe ka. Lôn kuteurimong kah keunoe kuyue seumayang. Boh ka, ikah mantong Islam boh gohlom? Peue na lé? Peue pasai kajak tanyong bak aneuk lôn, kah meulintèe lôn, keupeue kajak tanyong bak aneuk lôn? Peue lôn hana seunang keu kah? Kareuna seunang keu kah neukajak kuyue seumayang. Meunyo hana seunang keu kah, silang uroe kuyue éh. Nyan kukop seuréng keujadian. Hai lôn ka jeuet keu ureueng tuha gampông. Barokon até dayah mungken hana tadeungoe lagèe-lagèe meunan ka. Teuma nyoe ka jeuet ka taduek lam gampông, ka macam modern na piasan. Nyang paleng le masalah lam gampông teungku. Ateueh nama na teutem saôn kupiah, hi teungku, nyoe teungku ada kirée-kirée alang. Nyang ka that jai masalah sajan teuh. Dari peutreun keu ilhô tanoh roh teungku, trok bak treun lam kubu, mantong teungku. Kiban hana masalah. Tapi nyang weueh teungku imum ka 200 ribèe gaji. Bèk gaji teungku imum 200 ribèe. Nyang pakat tamah bacut kan, dawa. Nyoe droe teungku imum, thoi mati tak teumanoe keudroe. Nyang ka jeuet hai iboh teungku imum. Nyang beu iboh bit brigade deh. Le masalah bak teungku ngon papa laén. Ikeuchik, teken-teken tura taga dua. Maka na buka bang payah gulang nyan. Artinya na jabatan nyoe kan salah. Nyoe ka siap taduek Sajan agama taduek lam hukôm, cit na masalah ngon. Peutreun aneuk miet, ya eu teungku, thiang kikah roh teungku, boh nan aneuk teungku. Ha, hai lôn teupeu lagèe meunan. Hai lôn nyoe ka roh lôn. Poh 3 malam ureueng telepon, tapike putra tho ureueng meuninggai, padahai kon ka melahirkan. Ha, tabot HP tapike ureueng meuninggai. Puna. Abiya nyoe alhamdulillah ka lahé, ka lahé aneuk miet saboh inoe. Neubi nan saboh inoe aju. Boh pané nan poh 3 malam nyang kon burông taboh. Keupeue nan inoe aju ilakèe lé dokto. Mulai boh nan phon ngu, nyang teungoh teuka dudoe bahai nan jaga teungeut, mangka hana gak paih taboh. Kai peugah han paih nan nyang ka balek lom. Teungku silam ngu. Sampai peutalikin ureueng mantong meurusan deungon teungku. Makanya, nyoe uroe nyoe peugah teungku han sép. Meunyo han tatem jak beuet, jak beuet droe tabacut-bacut sapo masalah. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Meunyo kaplueng bak huköm lôn, ma'isyatan dhankan. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Orang yang lari daripada aturanku, maka hidupmu itu dalam keadaan sengsara. Nyoe keuh nyang geubalah lé Allah. Pajan taduek han paih, ma'isyatan dhankan. Kiban geukheun ma'isyatan dhankan, na péng peurasaan tan. Sehat, peurasaan sakét. Luwah, seumpit. Kana lagèe ureueng kheun, hana cara sagai lé. Kiban di dayang lé ureueng teuh meureumpok ngon kan? Kiban lé nyoe pané na hai cah. Buang hai cah hana kutong peugah. Kan kiban hana kutong peugah, ka iem keudeh. Kau eh. Padahai kheun mata tatanyong han paih peugah, teuh ngai tangen tajak. Nyan putra masalah lom. Rupanya até teungku seumpit. Pakon seumpit? Karena jiôh ngon aturan agama. Maka nyoe malam nyoe geutanyoe meunyoe bak beurita adalah tasambot keulahiran Rasulullah, memperingati, ha, ilôn pih nyoe ka trok lôn jak, ha, bak droeneuh lôn saweue ureueng droeneuh mandum, ha, janji lôn jak tunai janji utang ngon droeneuh. Neulakée malam keu nyoe, teutapi hana nyoe malam nyoe phon neumeudoa keu lôn beuseuhat lom. Artinya meuli malam nyoe phon lôn teubiet, nyoe lôn dong tanggai 15 buleuen 2. Uroe-uroe malam buet lôn neuk ci cuba untuk dalam thon nyoe ubé mampu. Lôn keuneuk jak meureumpok ngon aneuk yatim, ngon aneuk fakir miskin, dan sira lôn jak sambong silaturahmi deungon umat Nabi Muhammad nyang memang trok langkah bak lôn jak. Nan nyang na dalam reuncana. Teutapi nyang gohlom tajak pih, gohlom tamulai jak, ka mulai kureueng-kureueng sehat. Ha, sakét, ka sakét uroe nyan karena meupaksa-paksa. Ha, cit barô lôn pleuh. Ha, tameutuwah nyan han sép ié lam beudat. Cuman nyoe jeuem pih ka poh 10. Ha, lôn peutrok bak ureueng droen bacut treuk mak, meunan si ayah meutuwah. Abang-abang mandum, para linto-linto, para ayah aneuk miet dan pada mak-mak aneuk miet. Tanyoe mandum na mak. Na mak droe teuh, artinya mak kandong na ayah kandong. Uroe nyoe tanyoe nyang menjadi ayah, tanyoe nyang menjadi ibunda daripada aneuk-aneuk tanyoe. Artinya jeuet kepada mak tanyoe nyan nek bagi nek-nek, bagi aneuk-aneuk tanyoe. Idroe neumak meutuwah neumaklumi keuadaan kakak-kakak lôn, neumaklumi keuadaan lawét nyoe. Beuneuteupeue lé ureueng droeneuh, nyoe kon lôn jak bela meunoe bela meudeh, tapi tapeugah ata nyang meutuléh. Hana ureueng nyang reuncana geumeukawen dalam dunia nyoe untuk mita susah. Mandum ureueng geumeunikah reuncana mita keubahgia, baik dunia dan akhirat. Tujuan tanyoe tameunikah ngon bagaih na keuturonan dan beu le keuturonan nyan. Tameudoa bak Allah Taala beujai, beugeubri lé Allah Taala, wa aksir waladi, beuseuring tameudoa meunan. Ya Allah, neupeulé aneuk keuturonan lôn. Pakon? Maken ramé aneuk dalam dunia nyoe, maken rayeuk ureueng, maken ramé ureueng nyang lakée doa keu geutanyoe. Teungoh uroe kiamat, na meutuléh dalam kitab, ha, nyang tabaca daripada fadilah-fadilah, Allah Taala geubri karunia keuturonan keupada hamba-hamba nyang teupiléh lé Allah. Na ureueng tamong syeuruga, gobnyan bak geukira keudroe geuhan geutamong, tapi jadeh tamong deungon syeuruga nyang indah. Geutanyong lé ureueng nyang tamong, Pane amalan lôn, lôn hana lôn peubuet amalan nyoe?" Geujaweueb lé ureuëng nyang jaga syeuruga, artinya malaikat nyang jaga syeuruga, "Ini adalah doa yang didoakan oleh anak-anakmu di dunia. Rabbighfirli wa liwalidayya." Nyang keujeuet, meunyo kana aneuëk miet teuh, jaga beugét aneuëk nyan beuna dalam agama. Beu item meudoa keudroe, beu meudoa keu geutanyoe. Meunyo teukeudi hana item meudoa keudroe, nyan adak keu geutanyoe pih gohlom teuntée, bahkan tiutan. Óh watée tanyoe taneuk mita dawa, taneuk kheun barangkapeue keu lakoe, bék ka meutuwah. Neumaklumi keuadaan. Nyoe linto-linto tanyoe, nyoe linto droeneuh, yah-yah aneuk miet droeneuh, kon syara ma keu droeneuh. Hai meunyo nyoe syara ma, hana tameukawen kah? Kiban tameukawen syara ma teuh. Idroeneuh meunan cit, neutem ngon nyoe lakoe, hai teungku lakoe beuneuteupeu. Lé peurumoh droen geutem ngon droen kon syara bu geuh. Meunyo nyoe syara bu tibali. Kiban taneuk meukawen tapi keudroe-droe. Dari hana mupat keujadian tacuba memberikan, memahami dan memberikan gaséh na singét bacut sapat, neumeusaba-saba meunyo hana han aman udeb nyoe. Hana reuncana sidroe lakoe jak puweueh até peurumoh, teutapi ka lheueh geu-useuha han trok. Nyoe nyang le laporan kungieng bak WA na beu-o ku bak kujaweueb. Nyoe sigra ku kujaweueb sabab na awak simak ampat. Meunyo ka itanyong lom dah. Jai that keuluhan. Ramé ureuëng peugah, "Kon meunan Nabiya, lakoe lôn sikriet bak ma geuh kon." Ma meunyo kriet bak ma ikon, keupeue katem uroe nyan. Hai geupeugah gobnyan ngon lôn han kriet geuh. Béklah bahasa meunan-meunan hana beutôi nyan. Itanyoe lakoe ingin taneuk peubahgia peurumoh. Hai mak, hai kak meutuwah, lakoe droeneuh awai kan hana jeumeuet geuh lagée uroe nyoe geujak peuék ie u blang pukon 3 malam. Ngon abu geuh karu teugi peuék ie. Tapi lheueh na droeneuh sajan, hana yo geuh lé keu uleue sudong nyan. Geujak geujak peuék ie, beukah jaroe, beukah luweue, teutôb gaki. Keupingin sih. Ingin membahagiakan yang namanya seorang istri. Dan idroeneuh sidroe peurumoh neumeudoa mantong beubahagia. Nampakkan tanyoe beubahagia putra nyang geujok lé lakoe. Laén neuteukeudi keudroe, laén neupeugah keudroe. Nyang bék uroe nyoe teungku ka peugah teulah. Lé lakoe droeneuh geusayang keu droeneuh, leubeh bak geusayang geuneuk peusaban gaséh sayang. Kadang ka adoe geuh hana sayang lagée keu droeneuh. Keumeu droe geuh kadang han geusayang. Tapi mak gobnyan na peurasaan geupeumeu'ah, padahai lé lakoe ka durhaka deungon mak, kareuna teuneuk meulakée lé droeneuh. Göt-göt geupeugah, ata nyan akan geumita. Tapi até geumeulakée lé mak, kadang-kadang deungon bahasa nyang agak kasar. Hai mak, neusaba ilée. Tapi meunyoe droen lakée, hantom geukheun, saba ilée, gét. Langsong geukheun gét, walaupun hana. Keupeue geujak kheun gét? Keumah meunyoe teukeudi hana, keupeue geujak kheun jeuet laju? Geuturi tho peurumoh geuh. Nya kah? Nyan takheun jeuet laju kan bék ipo keunaleueng pintoe. Daripada meunyét-nyét antang singoh beungoh. Ha, gét taéh sampéng na thée. Ngeng, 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 i, i, bak punyueng teuh. Ha. Nyoe tanyong meunyoe ka tameukawen nyoe ka meu'en peurasaan, peurasaan. Ha, meunan cit droen lakoe, bék barang-barang gaho ngon peurumoh. Hék that peurumoh droeneuh. Bak geupeutimang ngon aneuk droeneuh, bak geujak rhah bajée droeneuh. Peue na geutumpah? Hana. Nyan bak geumagun, ipe meuk-meuk lam mata geuh. Hék geusalah-salah minyeuk-minyeuk ipe. Macam-macam tu. Ka meunoe, ka meudeh, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Itanyoe nyang peureulée bérée. Bék meunan, meunyoe lagée nyan cara tameuatu dalam rumoh tangga, sampai dengan kapan pun kita tidak akan pernah membela, kita tidak akan pernah jadi pembela, dan orang yang kita bela selalu akan merasa kecewa. Meujeuet-jeuet. Ci meujeuet-jeuet ngon rumoh tangga. Target geutanyoe kon bahagia peurumoh. Target peurumoh kon bahagia lakoe. Nyang peureulée geutanyoe adalah aneuëk beubahagi. Nyoe nyang tujuan. Meunan cit lé mak-mak tanyoe uroe jih. Maka teukadang-kadang resiko lakoe peutimang peurumoh kon hana bahagia. Resiko lakoe peutimang peurumoh, resiko nuraka. Pakon resiko nuraka, nuraka? Durhaka deungon mak geuh, durhaka deungon yah. Gohlom abéh lakoe droen geuh beurbakti keu mak geuh. Meuploh juta meunyoe uroe jih. Bahkan meugunca-gunca abéh breueh. Ata geujak mita lé ureuëng chik geuh geubi keu lakoe droen. Meusiarée gohlom geubayeue breueh ma geuh. Ka jeuet keu lakoe geutanyoe. Dan lé mak tanyoe pih lé mak lakoe. Han geutueng ata geubi lé lakoe, kareuna geuteupeue aneuëk geuh ureuëng gasien. Meunan cit droen Teungku agam. Bék beurangkaho ngon peurumoh neuh. Meunyoe ka neucok aneuëk gob, aneuëk dara gob jeuet keu peurumoh droeneuh, nyan lé ureuëng inong nyan putôh hubungan ma ngon yah, putôh hubungan aneuëk deungon ma, putôh hubungan aneuëk deungon yah. Pakon? Ureuëng inong han geupeuizin membela orang tua meninggalkan suami. Bék tapeudesya peurumoh barang-barang kaho. Hana geuyue meunan lé Rasulullah. Teutapi dalam Islam nyoe na aturan, dalam Islam na peumahaman, dalam Islam geuyue jalani mastata'tum ubé-bé mampu geutanyoe. Maka meunyoe droeneuh lakoe, droeneuh abang sayang keu peurumoh, watée neujak beuet neuba geuh. Pakat pahami agama. Meunan cit droeneuh mak, watée neujak beuet-beuet beurangkapat, neujak intat droeneuh bak linto neuh dan beuneutem syedara meutuwah. Donya uroe nyoe donya nyang salah, keuhidupan tanyoe uroe nyoe keuhidupan nyang reuloh. Aneuëk-aneuëk muda geutanyoe uroe nyoe hana pat tabeurharap. Aneuëk dara tanyoe uroe nyoe hana pat lé taharap. Keunapa? Susah payah tapeurayeuk jih ngon hana pat taharap uroe nyoe walaupun ka raya. Aneuëk miet lawét nyoe, lalée nyoe nyang ék beuet nyoe, nyoe dit nyang muda-muda. Tapi alhamdulillah na takalon inoe. Tabandeng ngon teumpat-teumpat laén, masih ada rasa cinta terhadap agama. Kalau seandainya ata nyoe hana soe, lanjutkan nyoe pat masjid ubé raya ka tapeugét. Meulheueh pih gohlom barô teungoh tamulai. Bak tapeugét seumeujid mangat nunggu, bak tapeupeungeuh seumeujid. Nyoe soe até, bak peupeunoh, bak peungeuh. Ha, meunyoe peugét seumeujid, asai sipéng meunalée mah. Nyang susah teuka raya that seumeujid ta. Ureuëng nyang tidak peugét phon tahu bit. Uroe Jumaat baru teupeue raya ko. Tidak ada nyang hai dit keu ureuëng, mah na ka teupeue ureuëng meuninggai dulu nyoe. Meuninggai ureuëng, keutinggai ka di ureuëng seumeujid. Kon ureuëng meuninggai, até ka maté. Pakon maté? Hana lé iéleumé lam dada, hana soe bi peumahaman. Meunyoe peureulée taneuk peudeh Islam, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Ngon iéleumé agama udeb Islam, hana tatem jak beuet beuti Islam nyoe maté, reuloh gadôh bacut-bacut. Maka peungkhianat geukheun. Sigohlom geutanyoe jiôh-jiôh that takhianat, nyang ka takhianat lakée meu'ah bak Allah. Ka seb lah khianat-khianat nyang ka-ka u likot. Ha, beuseuring tabaca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan teungku cara woe syeuruga. Meunyoe seuring tabaca nyan, beu ikhlaih lillahi.